Zonê ma Dimilkî de kay wayîs dost didîno ra ma ve xêr sima rê. Ewro ez sima rê onca jû sanika bîne ê kaliçê ho Mursayê Silêman qesey kon. Namê na sanike Jû Fiqare. Nika rozê fiqareyê beno, qe nizewjîno, xora hên teyna maneno. Sono her ra cayê de di-hîrê roj beno meyman, emrê ho hên vêreno ra sono. Nika rozê na fiqare sono cayê çê mordemê de beno meyman hîrê roj. Wayîrê çêyî anê ci rê hazetê xizmetî kenê. Beno son, wayîrê çêyî fiqare ra pers kenê. Vanê, ero birayem, to tawa pê xizmeta ma qayîl bena yan jî qayîl nêbena? Fiqare jî vano ke sima na xizmetî vano mi rê nêkena vano, ho rê kenê. Sek nîya vano. Wayîrê çêyî sas beno maneno. Ê vano çutir beno vano, no çutir pê xizmeta ma qayîl nêbeno? Onca anê ci rê hazetê xizmetî, dormê rê yeno senê tey rind nîyadanê. Roza bîne onca ci ra pers kenê. Vanê ero birayem vano, to tawa pê xizmeta ma qayîl bena yan jî qayîl nêbena? O onca vano, vano sima na xizmetî mi rê nêkena vano, ho rê kenê. Sek nîya vano, wayîrê çêyî onca vajîno qarîno, cinawiro vano, ma se kerd ke vano no pey xizmeta ma qayîl nêbeno. Nîya beno. Onca anê ci rê hazetê xizmetî, tey rind nîyadanê, qesey kenê, beno roza hîrîne onca ci ra pers kenê. Vanê ero birayem, to tawa pê xizmeta ma qayîl bena yan jî qayîl nêbena? O onca vano, vano sima na xizmetî mi rê nêkerda vano, ho rê kerda. Sek nîya vano, wayîrê çêyî mormek qarîno, vajîno, vezeno ra, cinawiro vano, vano erê no vano ewro sono, bîya nî rê vano tenê non turik ke, tenê awe mawe ser verdê, no ho rê bizir siro raye ra boro, bimiro siro ma nî ra bixelîşîme. No çutir beno ke rojê ma ci ra hande hazetê xizmetî keme, pê xizmeta ma qayîl nêbeno. Cinawir sona ana tenê non kena turik, awe mawe verdana ser, danê ve fiqarî, fiqarî erzeno ra be hermê ho, kuno ra ve raye sono. Sono xeylê raye ke sono, beno vêsan qefilîno. Nîyadano aza cayê kalika raye de tenê hênîyî beno, sono uza dest û rîyê ho şuno. Kalika hênî de nîseno ro, arişîno ra. Nîyadano ke dot ra xortê nawo yeno. Xortê yeno reseno ci, ero vano birayem to kam a, kotî ra yena sona kotî? Fiqare jî vano ke ez ho rê nîya fiqare yo vano, nîya amo filan dewe de hîrê roj bîyo meyman, mormek mi rê hazetê xizmetî kerdê, ard tenê non jî mi rê kerdê turik, va ke birayem bizi so ho rê raye ra bena vêsan wena. Ê lacek vano ke yê mo pîyê min vano, to şîya tey bîya meyman. Ê vano hên, vano ya. Ê vano ewkine to raye ra ama qefilîya bîya vêsan, bizi na nonê moa pîyo ho to borê. Vezeno non dano lazî, sek lazî bono, uza gineno herd ro mireno sono. Fiqare sas beno maneno, vano ax vano na çikî bîye. Vezeno ra vao pira sono çê mormekî. Sono dano çêver, çêver keno ya wayîrê çêyî. Ero vano birayem to hêna nîşîya, to ma ra çi wazena? Fiqare vano ke vano ez serva vano lazê sima amo vano. Nono ke sima da mi va ke ber ho rê raye ra borê, ez raye ra rastê lazê sima bîyo, mi o non da lazê sima seke yî werd, gina herd ro merd şî. Ez zok ra amo xebere don sima. Seke nîya vano, mormek zirçeno. Vano ax pê serê mi ro vano, mi se kerd vano. Ero vano birayem vano, to cok ra va ke sima na xizmetî mi rê nîkerda ho rê kerda. A vano mi se kerd sa xo dest ra kerdî. Mi xo dest ra lazê ho kist. A fiqare sono, sono reseno miradê ho. Na wayîrê çêyî çî sonê cendezê lazê ho anê benê darinê we. Vano mi xo dest ra lazê ho kist vano, ez zaf mordemo de xiravin o. A vano no derc mi rê nîya bes o. Na sanike nîya îta de qeydîna. Hata o rêna bimanê rê weşî de.